Karon pwede ko mga kabukid ba nga ang baka na sa best friend. Hindi sila guban, bahala malay siya mama. Karon pwede ko nga kami na kung tawran ay barkada, kapag malay ko mga animals niya. Guban din sa iyang barkada. Dili siya mother. Mga kabukid sa karon magtumi sa mga bukid kay magkuan ni tugon sa baka na unang mo baka kabukid kita sa bukid. A few moments later. Mga kabukid na dito sa bukid nasi Lucky kawan mo ni mother sa mama to na una mga duta mga kabukid saan itong mother karon tawa na mga kabukid hapon na dito mga kabukid hapon na kailangan hindi kay kinanon ani-ani ko ng baka kay tayo sa amo tapos maayong naon na mga kabukid mamayong kamot kita mo na mga kabukid nani mga sige nga mga baka dili sa tulang baka mga kabukid wala ko mother dito na kuna na alam mga kabukid ang suot kaya kinahanglan gina siya maano grabe tagbuk kawan sa mga baka hindi naman baka mga kabukid nais kayo rin mga kabukid ako kayo tamuha na nais kayo siya tanawin to mga kabukid while galakaw ko kitawag ko mamagising siya kay tanawon doon ako ang nati mga kabukid anak sa among baka so mo to naglakaw na ko paingon dito sa may balay nga ulay nagpuyo so ayan tamuha na nagsikog lakaw akong gitanaw asa siya. O dito nakita dyan ako sa mga kabukid. Nandri mga kabukid. Tubuyan na dyan siya sa diri baka kay. Dako mo kayong area dako dito kayo. As in. Okay na kayo, open kayo makatiguay. Ulay daghang mga labad sa ulo. Sayang mga kabukid kaulan nun. Hapon naman good. O to mga kabukid while gawat ko sa kumama o kita ko mga langgam or mga ibon na nagtapok sila mga bukid. I don't know nga nung ganahan kay sila diha kaning kahoy nga namatay. Wala na siya mga dahon diha sila magstay o tanawa sila o kit kisa tanawon. Grabe ka nice sa mata. Lami kayo magpuyo dito sa bukid mga kabukid as in. Grabe ka fresh ang hangin as in walay di siya polluted no. Di pa saba kay gamay ram na puyo. Sayang kayo mga kabukid kaya di ko ka-vlog mag-drive. Wala ko mag-drive kayo mag-alam. Din sa phone. Nagbilan ako si Blacky dito kay di masulog. Ano pa siya dalan rin, may nagpuyo dito, may dryer. Tapos, may dumay ko naman mga kabukid. Umaon, angin ako diri kang Blacky mga kabukid kay nagulat ko ni Madya kay mahuli na ko na may kikaulanon na.